Masapen in hitabanga phat pha damna eipeuva Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le 38 Raising Day Celebration tia hiche lai muna inampi ho thilgonna noiya hitabanga nu le pa, keng le kanga sopi u le nao tohkhompi alam alama lamkai te ho jouse, tuni nikho a hiche lai muna ikikhop khom thei jal uvin Pathen kathangvah in, chuteng le nangho jouse jong kangailut nau le kajanau vetsahnan kakhut jet lang kahin dom e. Thuseina hi anung lang, atohkhah lang hi akichan tenga ahile, amasa hon jong sei uvin tin, ahin atamjo hi ana sei chai doh jiu ahite. Hijongle nute mina, on behalf of nute ti ding hitan tin, Tengnoupal District sunga chang khat chang ni sei dinga lamkai hon phat eihin peh jeh uvin, lamkai ho chunga jong kakipana kahin phong kit e. Teng le Tengnoupal District sunga nute ho, district a hihen lang, block a hijongle, na um umnauva hung dingdoh tarivo khatvei. Hicheng hi kahi uvin, Machi block a ho hung vam, mipi lah a chu tou vam, aum ahile lungset tah in eihin dindoh peh u le kati e, Machi block. Chomcha khat hijongle, hilanga hin hung touvin lang cha a, loite lah hin hung touvo. Phat akichai hih laiye, avat nalaiye, hilanga hin nei hung toupeh uvin. Nute ho, lhinglel le lhasam tah hiu jongleng, keihon jong nangho dingin khantouna, machalna, imacha kaseidoh peh thei u, kato thei u, imacha aumpon hijongle, kabol thei sun u, tuni nikho a hiche program kin gon naneinauva kahung lhahpeh u hi, hiche hi ahi tia neisanpeh diuvin kahung tao kit e, nute jouse thakhel in. Kahung dindoh ngal ahi jeh chun, chang khat chang ni ken jong kasei nom e. Ajeh chu, asei masa hon jong tampi ahin sei tauvin, organization ahiloule kiloikhomna akiti tengle hin, koiya jouse chu adihchet tonga, adihchet seiya, adihchet chepi hi koima umlou ding ahi. Kiloikhomna aneo hihen lang, alen hijongle, hiche chu mihem hina a chu advantage, disadvantage kiti chu inei soh kei u ahi. Achuteng le, ajo a Pastor Lelen in ahin seina a, Naga gal laiya KNA te mi khat seh ahung jongle lungmon aum dan ati chu. Hiche chu ken jong kahin belap nom kit in. Hiche laiya chu ikisonpi dandan u, ikineppi dandan u chu, ami jouse hin ibon uva ihet soh kei u, ilunggil uva um soh kei. Hitichun kum tampi ahung hitan, kum 38 kiti chu maithu ahitapon. Ahile hiche kah lah a, tua jong chu ikineppi lou u ahipoi, amaho hi nampi kongtol kiti chu alubuh le aminpo chu ahi nalai uvin ahi, tuni chan geiya jong. Ajo a sei masa hon ahin sei bang uva chu, tuni chan geiya hi ikineppi nau, chuteng le ikingap nau khat chu ahi jingin, hiche jouse hi aning a kah kisei hih jongle, amichang cheh hin ilungthim uva chu ihet soh kei diu ahi. Ahin, numei hijongleng khat kahin seidoh nom chu, tuchung Meitei toh igal isuh uva hi, amaho kigot le kigot lou, pan le pan lou thu hi isei uva ahile, hiche hi ken ithemmo diuvin kagelin ahi. Ajeh chu, kasei masa banga chu mihem hi koima achamkim aumpon, amaho jong kiging louva aum kah u, ahiloule iphem khat chu um maithei ahi. Ahin, thil achesa a hi mihem hi ikingaidam a, iche achesa thil ho, ilhokhel, ichotkhel na pa chu, makho a hung lhung ding thil ho, a hi pansatna a inei a, kisemphatna a inei a ahile chun amasanga sanga hat jo cheh in na akitong thei in kal akison thei e ti chu kahin seidoh nom in ahi. Nampi kongtol ihinauva, lamkai ho, ute, pate ho, lungset tah in, lamkai hina a, konkhat chu neiman, background hoiman a, thil khat chu ituhsah uva, ipohsah u le chun hiche chu i fail na diu number one ahung hi e. Hia chu hiche lai jong hin hoitah in gel u hitin, kiloikhomna chu aneo um intin, alen um intin, aneo jong chu nang nangol e, nang naneo e iti uva, inotdoh, inotdoh doh uva ahile, inotdoh paijal diu, imacha apang lou ding ahitai. Amimo khat jong chu, isemtup, isemtup uva, phatea ihoupi, ihoupipi uva ahile, mi lah a dingdoh thei le tundoh thei a hung um thei ahi ti jong chu tuni hin athah in ana gel kit u hite. Chuteng le, kasei ma banga chu, lamkai hina a, inam sung u achesa phat sunga hi ihin vet a ahile, kei jong numei kahi vangin kapona in, ajeh chu khat le khat kimitthip jeh a, kithatona chan gei ina nei ho, ina bol, ina toh ho hi, hiche hi igel a ahile, Pathen mitvet a dinga jong dihlou, chujongle mihem a dinga jong chu ahithei lou thil khat hi ahi. Mihem kiti chu suhkhel, tohkhel, bolkhel kiti ho chu ikihouto a, iseito a ahile, achammo, seilhahmo, imacha aumpon ahi. Hiche a chu mihem hinkho isem thei pouvin, Pathen thilsem ahin, hiche Pathen thilsem isuhmang uva ahile chun, Pathen in ichung uva na atoh ding chu hiche chu ikigel u ngai ahi. Hia chu, lamkai kiti jouse, KNA, KNO katipon, adang dang lamkai ho jouse jong, itohnau ithamnauva hi, sihnei langneina umlou beh a, thu adih a itan uva, thulai isei uva ahile chun, inam sung u hi dam ding ahi ti jong chu kaseidoh nom in ahi. Achuteng le, koimacha, ajo a kahin sei bang chun koimacha hi achamkim i umpouvin, mihem khat chun lhinlelna le lhahsamna tampi kinei soh kei ahin, ilhinlelnau le ilhahsamna ho chu kilungtoh tah a, nangin hiche ken hiche ikiti tenga ahile, hiche jong chu dopdoh mo le tohdoh mo chu aum kit pon, hiti ahi jeh chun lungset tah in tuni nikhon jong lamkai ho jousen kithah ngaito kit u hitin, khat le khat kah a ki-engset to, gitlou bolna, chuteng le, ipi ham alam louva, amitmo mana nomlhah a, ahilouva ahile, amitthei mana chu, asangtah a gatundoh ti ho kah jong hi veu hitin, na hi tong u hitin, aneopen a gasei dinga chun tuni a hiche program isem u jong hi, hiche program isem pet uva hi, program sem ho, organizing committee ahilou le program sem ho hin, hiche program personnel ho hi, sihnei langneina neiya isem kha uva ahile chun, avangse ihiuve kati nom in ahi. Hia chu itohnau mun cheh hin, Pathen songin, Pathen a kingai u hitin, itoh diu ibol diu ho jouse hi, Pathen a ngamlha u hitin, ikalsot diu jongle Pathen a tao u hitin, kalsong u hitin, natong u hite ti chu, adeh deh in tuni nikho a hiche lai Hermon Camp a Raising Day akimanna nikho hi, tumasang chun kaloipa District Council member ana hi laiya chun khatvei, kahung jao kha in, hiche noi langa khun ana kibol in. Hiche chunga hin, sopi Thangboi ahin, chuteng le, Defence Secretary pa ho jong, hiti chun adang dang ho jong tampi ana lha uvin, ana kilha khom in, hiti ho jouse hi kagel a ahile, lunghel jong aumin, ahinla Pathen thilgon dungjuiya chu amasa anukha i um diu chu ahin. Tu chunga hiche, nute lamkaiya kahung pan jou kal, tuni nikho, hiche lai muna Raising Day kimanna a jong kadindohna le kajaona hi amasapen ahi nalaijin, ken jong nangho dinga kitilkhouna thei ahilouleh phatchompi thei imacha seidoh jou hih jongleng, ken jong kakigelna, kakingaitona a hiche thuchang hi chang khat chang ni kasopi ho koma hin seileng, chate naoten nungteng le kitilna a anei thei diu ham ti chu kagel a, chang khat chang ni kahin sei hintin, chijeh a chu inampiu damsot henlang, Pathen in chingjing henlang, natoh nabolnau, nampi kongtol nahinau, nampin kakineppi nau le kakingainau nahinau hi Pathen in naphungvuh henlang, Pathen in namapui u henlang, Masanga thil achesa, thil asohsa, lhahsamna hihen lang, chuteng le khantouna le machalna hijongle, hiche sanga hoijo le phajo a chun, Pathen in namapu ju hen lang, inampiu dinga jong damna le, chuteng le inampiu, kho le veng, chuteng le gam le go, ingana uva, ilolhin theina diuvin Pathen in napu ju hen ti chu achaina a kasei hintin, kasei khel, kasei val aum ahile, nei ngaidam uvin, hijeh chun tante kakipah e.